Kidam tang ningkan ke paprang pensitami NEZCC mate North East Zone Cultural Center Ministry of Culture Government of India atum Festival of the North East pu nang talon bom wang bom lo setami Karbi anglong mate ilituma khaya phanke nang hangpon pe pinlang bonta pining aningkan therepo ni phai ingkora sirke pen thongke bani surihini ra ingkora hini aningkan aparman ke NEZCC Complex Dimapur Nagaland Art and Sculpture Garden alongsi paman ponlo Bang solong elitum Karbi anglong aphan lun cheto kilundun ji aphan Karbi anglong United Choir mate KAUC atum aphan si kachophalo nang palelo Bang so puthak KAUC pensitami India dera long methang khai lun lam ke pachan mate isi khai kang thim dopu ke pachini pon bom thek ji aphan mathasi North East Zone Cultural Center mate NEZCC pen nang kachopha teng chetong dunlo Lapen lun cheto sitami methang karbiate ot alun cheto sar eteron choir conductor lapen hukur sing tokbi assistant choir conductor lapen Daniel Ingti manager lapen Justin Rongpiatum kasapa pon alun si lundun lo Bang so mai mate ni hang ni rep ronga je lake akhai SMTI Gori Basu director North East Zone Cultural Center mate NEZCC pensi maing pu ponlo la penche than ponmi nona phong hello ni hang ni rep ronga je long karbiang long aphat nang ke phat chinglo la sibirta ke me naya lama bangke la henlo KAUC atum lun cheto kilundun ke mesen penajok non ke wang jianing kana bangke KAUC mate Karbi anglong United Choir atum aphan angtana det ka fregalong anta ke phaponji aphansi pachini ponlo lasinona hot Karbi anglong pen kidonatum jumesen alun parjudunsi nongme evan kilo lapen bangso mayalong kedam ke wang aphan ake hai MEC Richard Tokbi pen MEC Pobitro Rongpi lapen sangpi deristeron piatum kacherab dona puthak KAUC pen akero chipi ponlo Sonsi eprang ke wang journey anta angsong ang deng an ili Karbi akhai atum kengkam kachejor pon bom thek ji aphan ili khei si kacherap ta akinang sot pusi tomsing milik mati chun bang pen chuning ripon thu News report Karbi anglong live